Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзита, хәду ззаҳбауа арадио азӡырҩцәа. Алитература анйараква радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Абаза уысагӏвкӏ йгӏвыз уысакӏла йгӏаджвыквсцӏитӏ ари сгӏвыра. Ауи ауыса атекст шабгу гӏалскӏгӏушта бхъапхъа. Бгвы акъвпра агӏвхӏырша. Амакъым Шармат Мухӏарби йчӏвыпӏ. Йхӏыжвуаш хӏдзыхьква шгӏацӏкъьауа, амамыр шгӏашуа, йсахӏв мадзата йбымчпауа, сыпшкӏа, бгвы збылуа. Бсыцшӏаха бара, бсыцкӏваша сара, скьахвра азбжа нахвта, бгвы акъвпра агӏвхӏырша. Бгӏасшӏапшы лахътӏыла са, бгвышхвауа тшсырба, схъа щтӏасцӏапӏ абны сласа, сгвыргъьахъв бзи збауа. Бсыцшӏаха бара, бсыцкӏваша сара, скьахвра азбжа нахвта, бгвы акъвпра агӏвхӏырша. Хӏаракӏьатта ба сыбзалпӏ, амыззагьи хӏхъалпӏ, быжь-къабаткӏ хӏыркӏылсыргьи, хӏа хӏбзибара схчапӏ. Бсыцшӏаха бара, бсыцкӏваша сара, скьахвра азбжа нахвта, бгвы акъвпра агӏвхӏырша. Йапхъахауата зынла йгӏахӏхӏвапӏ ари йшашву, йшашвапшдзу ажваквалагьи, амакъымлагьи, ахӏващалагьи. Ауи ашва Къарча-Черкес Республика арадиофонд йалапӏ. Ауи зхӏвауа Шармат Мухӏарбии Цекъва Пасарбии ракӏвапӏ. Амакъым Шармат Мухӏарби йгӏанйыршатӏ. Амакъым ауысла гӏващарагьи йгьгӏаншум. Ауи ашва йаквчважвауа зымгӏвагьи йацшӏакӏта йырхӏвитӏ ауи амакъым гӏанзыршаз Шармат Мухӏарби шйакӏву. Гӏващара ъгӏаншауа ауи ауыса згӏвыз йыхьыз анырхӏвауа акӏвапӏ. Абар ажва хӏатырла йгӏвуа абаза уысагӏв Чквтӏу Микаэль Шармат Мухӏарби йбзазара данаквчважвауа. Абазаква рпны йбергьыльыпӏ Шармат Мухӏарби йашваква «Скыт», «Лашара» Швызкӏьа Шамби йажваквала, «Скьахвра абжа нахвта» Цекъва Пасарби йажваквала, «Абатырква» Батал Къасей йажваквала. Арат Чквтӏу Микаэль йажваква зыншвалыз асквш 2007-гӏан йара Чквтӏу Микаэль йадигалта йгӏацӏцӏыз абаза уысара антология йапхъахауа том 575-хауа анапа акӏвапӏ. Ацӏабырг щаквхӏыргылхныс хӏмурадта хӏара Цекъва Пасарби йуыса гӏвыраква зымгӏва хӏрылапштӏ. Ауаъа зджьарагьи йгьхӏмаутӏ хӏара «Скьахвра абжа нахвта» хӏва йа ауи йашӏырпшыта йызхьзу уысакӏгьи. Ауаса ауи ашва, ауыса текст асквш 2020-гӏан йгӏацӏцӏыз Батал Къасей йазкӏкӏра абаза фольклори абаза литератури руысла 108-хауа анапа йаншвалтӏ. Араъа ауи хьзыта йамапӏ «Бгвы акъвпра агӏвхӏырша». Ауи ахьыз йацӏагылапӏ ауи ашва амакъым зчӏву Шармат Мухӏарби шйакӏву. Йара ауи Батал Къасей йтекст хӏызгӏауитӏ хӏара асквш 2014-гӏан йгӏацӏцӏыз Къасей йазкӏкӏра «Скыт, апсы» хӏва 171-хауа, 177-хауа анапаква рпныгьи. Араъагьи ауи ахьыз шаншвалыз «Бгвы акъвпра агӏвхӏырша» хӏва акӏвапӏ. Ауи акӏвпӏта, хӏшӏа багъьата йхӏхӏварныс хӏахвитпӏ хӏара ари ашва текст, ажваква згӏвыз абаза уысагӏв, педагог, алитературадырыгӏв Батал Къасей Жумар йпа шйакӏву. Ауаса йанаъазара ауи ашва хӏанаквчважвауа тшхӏмыргӏващауата йхӏхӏвара атахъыпӏ араса: ауи зхӏвауа Шармат Мухӏарбии Цекъва Пасарбии ракӏвапӏ, ажваква Батал Къасей, амакъым Шармат Мухӏарби йгӏандыршатӏ. Хӏгӏващараква хӏызгӏаррейшахуата Аллахӏ хӏичпарагӏатӏ зымгӏвагьи. Датшагьи тшыткӏ. Батал Къасей йуысаква йрыуата пщба Шармат Мухӏарби макъым рзыгӏанйыршан ашвата йчпатӏ. Абар ауат Батал Къасей йуысаква рыхьызква: «Швпны бдырцан бара», «Йцӏакӏу абзибара», «Ан лсальамшвъа», «Абатырква» хӏва дапхьатӏ ауи Чквтӏу Микаэль, «Бгвакъвпра агӏвхӏырша». Батал Къасей йкъальам йгӏахъыцӏыз ауыса «Мадина» макъым азгӏанйыршатӏ Гваджьа Брагь Зауыр. Арат асатырквагьи ацӏабырг гӏащаквыргылхра йацхърагӏитӏ. Абараъа йауашзапӏ ашва «Бгвакъвпра агӏвхӏырша» хӏаздзыргӏвырныс. Абар ауи. Йхӏвыжвуа хӏзыхьква швгӏацӏкъьауа, амамыр швгӏасуа, йсахӏвмадзата йбымчпауа, сыпшдза бгвы збылуа. Бсызгвыргъьа сара, бсызквашва сара, скьахвра бжаныхвта, бгвакъвпра агӏвхӏырша. Бгӏаспшла хъгӏала сара бгвы шкӏвокӏва шсырба, схъащта сабабнысла са сыпшдза бзи йызбауа. Бсызгвыргъьа сара, бсызквашва сара, скьахвра бжаныхвта, бгвакъвпра агӏвхӏырша. Мзымрата са сыбзал, амзагьи хӏхъал, быжь-къабаткӏ хӏыркӏылсыргьи хӏа хӏбзибара хӏщал. Бсызгвыргъьа сара, бсызквашва сара, скьахвра бжаныхвта, бгвакъвпра агӏвхӏырша. Бсызгвыргъьа сара, бсызквашва сара, скьахвра бжаныхвта, бгвакъвпра агӏвхӏырша. Ужвы швгватра рзынахӏырхитӏ йашвахаз Батал Къасей анахьанат апщ уысакӏгьи ртекстква. «Швпны бдырцан бара». Амакъым Шармат Мухӏарби йчӏвыпӏ. Бжьыкӏгьи гьаъам, йдаушвапӏ, йсхъаззапӏ уахъа сара, сгвгьи нашхыйаракӏла йгӏвычапӏ, швпны бдырцан бара. О рира, о рира рай, сгьчӏвум, сыгьгылуам, сыбжьакӏныхӏапӏ, уыскӏгьи сгьахъвахуам сара, ахъвыцра гвакъвпраква сыркӏныхӏапӏ, швпны бдырцан бара. О рира, о рира рай, йансхъазу сынцӏра гьсынцӏрахым, йгьстахъым ауи збара, бсурат сапшитӏ, бгӏасгвалашвитӏта, швпны бдырцан бара. О рира, о рира рай, бжьыкӏгьи гьаъам, йдаушвапӏ, йсхъаззапӏ уахъа сара, сгвгьи нашхыйаракӏла йгӏвычапӏ, швпны бдырцан бара. Бжьыкӏгьи гьаъам, йдаушвапӏ, йсхъаззапӏ уахъа сара, сгвгьи нашхыйаракӏла йгӏвычапӏ, швпны бдырцан бара. Сгвгьи нашхыйаракӏла йгӏвычапӏ, швпны бдырцан бара. Сгьчӏвум, сыгьгылуам, сыбжьакӏныхӏапӏ, уыскӏгьи сгьахъвахуам. Сгьсахъвахуам сара. Хъвыцра гвахъраква сыркӏнахӏатӏ, Чпны бдырцан бара. Хъвыцра гвахъраква сыркӏнахӏатӏ, Чпны бдырцан бара. Бара дъасынцӏра гьсынцӏрахым, йгьстахъым ауи збара. Бсурат сапшлитӏ, басгвалашвитӏта, Чпны бдырцан бара. Бжьыкӏгьи гьамитӏ ауышва, йсхъаздзапӏ уахъа сара. Сгвгьи нашхы йаракӏла йгӏвыча, Чпны бдырцан бара. Сгвгьи нашхы йаракӏла йгӏвыча, Чпны бдырцан бара. Чпны бдырцан бара. Йцӏакӏу абзибара, амакъым Шармат Мухӏарби йчӏвыпӏ. Дрылумищтӏ ачкӏвын хъа джьаджьа, ачкӏвынчва фырква уахъа, дхъвыцитӏ апхӏвыспа пшдза джьаджьа, йылгвалата чкӏвынкӏ йшӏахъа. Схъвыцраква, схъвыцраква, швалга швпсгӏа, сгвыргъьахъв йахькӏьала зымгӏва, сашва, сыгвбжара ауи йшвыргӏа. Хъвшвыта дазалуаштӏ сызгӏва. Сцушын саргьи тшадызгалта, ахъвмарра дъарылу апны, йсхӏвушын йгьбылуам хӏва сгалта, йгӏатысхта йыстуашын сгвы. Схъвыцраква, схъвыцраква, швалга швпсгӏа, сгвыргъьахъв йахьыла зымгӏва, сашва, сыгвбжара ауи йшвыргӏа, хъвшвыта дазалуаштӏ сызгӏва. Амара шшахьуа пыргъата, амыз швыш гьгӏацӏцӏуам зынгьи, спхӏвыспапӏ, ахабза саквтаста, сквтара гьсызйахӏвуам саргьи. Схъвыцраква, схъвыцраква, швалга швпсгӏа, сгвыргъьахъв йахьыла зымгӏва, сашва, сыгвбжара ауи йшвыргӏа, хъвшвыта дазалуаштӏ сызгӏва. Дрылумищтӏ ачкӏвын хъа джьаджьа, ачкӏвынчва фырква уахъа, дгвыргъьитӏ апхӏвыспа пшдза джьаджьа, йылгвалата чкӏвынкӏ йшӏахъа. Схъвыцраква, схъвыцраква, швалга швпсгӏа, сгвыргъьахъв йахькӏьала зымгӏва, сашва, сыгвбжара ауи йшвыргӏа, хъвшвыта дазалуаштӏ сызгӏва. Ан лсальам швъа, амакъым Шармат Мухӏарби йчӏвыпӏ. Уркӏылпшитӏ ауахъ лащцараква, сышва ухчитӏ уара, йухчитӏ йакӏвым апӏатӏаураква, са йсшвгылныс хъара. Абатырквагьи уа, йырбатырхугьи уа, хӏкъраль атынчымгӏва ухчитӏ уара, сылаква йырпшырту са спа. Тшрызсрауитӏ аеъчӏва ккараква, рнурква хъарапӏи уа, йалысхитӏ амш апхьадзараква, сгӏвылакӏ уыздихьатӏ уара. Абатырквагьи уа, йырбатырхугьи уа, хӏкъраль атынчымгӏва ухчитӏ уара, сылаква йырпшырту са спа. Сашва нархъысуаштӏ агъвгъвараква, Анчва йхӏашвапӏ ауи, сашва йаржвыуа сквтараква, йукъаруузтӏ уа, са ссаби. Абатырквагьи уа, йырбатырхугьи уа, хӏкъральа тынчымгӏва ухчитӏ уара, сылаква йырпшырту са спа. Мадина. Амакъым Гваджь Абрагь Зауыр йчӏвыпӏ. Дгвыргъьитӏи дкьахвитӏи Мадина, апхьарта дыцӏалтӏи Мадина, мамагьи папагьи дадагьи нанагьи йлайгвыргъьитӏ Мадина. Лынбжьагӏвчва дгьрайжьуми Мадина, Кӏвынагьи Кӏвыльагьи Тӏатӏагьи Мытӏагьи дрыгӏвзабзипӏ Мадина. Ашва шылзыхӏвауа шва йхъашвца, бзита йгӏашвнахӏвуаштӏи лалпхьарца, Кӏвынагьи Кӏвыльагьи Тӏатӏагьи Мытӏагьи йлыцырхӏвитӏ ашва пшдза. Лпнылагьи лзыразпӏи Мадина, уыста дыззычпамйа Мадина, папагьи мамагьи дадагьи нанагьи йлайгвыргъьитӏ Мадина. Швара швгӏаздзыргӏвыта йымгӏващауа гӏвычӏвгӏвыс адуней дгьыквымшва хъата йызхъацӏхӏыргылыз арадиоанатра. Ари апрограмма акӏвзыршауа йуыса сатырквала йалхӏыргитӏ ауи. Бжаракӏ злам гӏвычӏвгӏвыскӏгьи гьгӏанымшастӏ, йсылазапӏ саргьи закӏы йамуата, сбжара ахъаз са ужвыгьи сгьдмырджьастӏ, йгӏацӏцӏуашзапӏ ужвыгьи закӏы йазпшуата. Йсыгхауа тшазыздыруа сынцӏитӏ, срыщтаныкъвитӏ аджьамгӏат гвыхътӏыла, сгвалаквагьи ашвабгъьи сцитӏ, сцитӏ напӏыла йскӏныс ауат рахьыла. Бзиракӏ злам гӏвычӏвгӏвыскӏгьи дгьгӏанымшастӏ, йсылазапӏ саргьи закӏы йауата, сбзира ахъаз са ужвыгьи сгьдмыртшхъвастӏ, йгӏацӏцӏуашзапӏ ужвыгьи закӏы йазпшуата. Сбзирагьи сгвы йтысымхуа сшвырхъитӏ, рыцӏагьи ауи йшсырбзиуаш сащтапӏ, сгӏвыраква рпхьадзара насырхъитӏ, йшаласырхӏвуш са сгӏатгара салапӏ. Алитература анйараква радионатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.